Tatou Tapua'i I le Atua. Na osa ili atu I le li'i. Ona tali mai ai le oia ia te au. Mana lavea I na au ai mea. O mana o fefe ai. Tatou te talo. Anganga sae fio mai. Mafuta mai lawa fio mo I matou. Tai lawa fio le nei Sauniga. Ia taunu wai I le Manuia. Whawina I matou I le lofa o lawa fio. Wau I matou. Mea whai ngā ruenga le ato toa I matou. A fio mai a nganga Paia. Wha Manuia mai ia te I matou. Le tualo matou Tama Paia. Le ora matou nei Ifoga I amatatu le suafa o Yesu Keriso. Lo matou wali I ma le whaola. Amene. Tatou vivi I atu I le Atua I le pese ua Sauniga. Whātua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, mani ngangana wha Peritania. Ua o whātua tua I le atua le Tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whātua tua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou wali. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai I a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato.
sa Faasifo, sa Maliu, sa Tanumia, no o ifo I seoli, o le asa tolu na toe tu mai ai na ye woti. Na fioa I le langi, o lo manofo o ia I le tu tau matau o le atua le Tama, o le eona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whaamsino I e ola atoa mai woti. Ua o whatua tua I le anganga Paia, ua o whatua tua I le kale sia Paia e au fiainu uma. I le male mafutanga o le au Paia, ma le wha maangaloina o angsala, ma le toe o mai o le tino o le tangata, I le male ola e wha vavau. Amene. United Church of Christ, statement on faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cause and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism, and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, evi ia oe le tuai, awale ne yaso Manuia mo Tama uma o le rarolangi, ua tausangi mai manu o le taiao, ua malama fo'i le ne yaso, mo I mātou lau whanau. Ua malei fua mai Samoa, manisi atu nu I whanunga le leia la ua fio. Wa oli le tangata, ina ua vaaia ngā luenga u tamai lima. Whawhitai le atua I loa lofa muti vale. Awale ne yaso, sa nofo tu talatu la ua fio I le lofa maleanga le leitu noa oe le tua tama. Whawhitai ua ulia mai, vi ia lava oe whaavavau lava. Whawhitai mo le nganga pa ia lo mātou whisoso an sili. I le nei o langa, I taimi o whisoa ina o le o langa I ona puapu ngām whaingta. Whawhitai lo na wha pale le whaatoa fi le mū. Le whaatau taio I mātou I le hao ma le pō. Wa ia tā pena I mātou. Ina ia mori ma wha maoni la mātou sāwa vali ma le Tapua'i I la hawa fio. Whawhitai le tuai. Whawhitai mo Yesu ke risolo walo pele. Wa mauai I mātou le asa fau o le whaoretanga. Whamanu watu I la hawa fio. I mea sili wa e whaia. Wa e foai. Le oa o tamau ainga, fua o whātoanga, o mātou ainga,
Le o loa tāua ua e fuai. O e kālesia mo lātou taitai taito o tasi ma wharitua. A o ma wharitua. Poutu toa ma puna o e kālesia. Whawhitai te le lava Tama lofa. Whawhitai mo ngā ruenga lo o mātou o na ngā lulu e ai. Tausi ai o mātou ai ngai le ngata i lea. O lau e kālesia. Whawhitai mo mauta ngasi, yali ima tamai tai fomai. Whale a onga, yali ima tamai tai whai a onga. O le mālo maona mata ngā ruenga ese pe o ne sila fia. Ia vi ia lava oe. Whawhitai mo tui puia. Puia Maia i o mātou nei tino i le whamai o lo pipesi pe lava. I le nei lalo langi. Whawhitai i lo walofa maluanga le lei. Wa maua si o mātou atunu o sa mo le fiso soani. E pui ma maru ti ai i la tau. Whawhitai le nei aso lo mātou Tama. Ma whai o na mātou tūti lo la i ma tau o lo suafa. Wa wa whaia e Yesu le ala mo i mātou i vi atua i ate oe. Whawhitai lava i lo wanga alofa ma lo wanga le lei. Whamangalo i mātou le tuai. Ai maise lava taimi o a whao le nei o langa. O mātou le mana tua la wa fio e fisosoa ni mai a te i mātou. O mātou sopo le vāma la wa fio. I le ava ma le mi ngau e tatau wa tuai. Wanga sala i mātou ma pā uai i le anga. Whamangalo i mātou i le vāma la wa fio le ie. Wa whai le loto malona malosi. Ma ea i le olo i le wha mawalunga o le tangata e tō tasi. Lea mātou te wala au ma tatala o tuai ia e alofa. Wha mama i mātou i le anga o mātou whaia. Lo mātou vāma mātua. Mau au mina tofi. Le vāo le tasi uso a tangata. Ai maise le vāo i mātou ma lo mātou wali i whaola. Alo whangia wha mangalo i ate i mātou tafi e se mala. Alo whangia i mātou mai nei pua ngā. Mātou te iloa. O i mātou umalava e tofu se ma whale tonu. Mātou te inu fo i le ipu vai o le ona. Ma ai mea ai ona o le lalo langi nei. Ai mātou te sāwari mai i lawa fio wha amore mole. Alo whangia o i mātou. O lea mātou te puna no watu i lawa fio. Matatalo ma wala au i lawa fio. Taito o tasi i mātou. I le alofa o lawa fio i le nei tu la. Wa e whaafifonga. Ia mātou whaafitai ma le whaatou i senga. Ai au nisi nei o mana onga o la mātou nei te talo i e alofa. Whaapa ia ina e lawa fio. Ie whaatasi mai i leo pua ngā. I ngase. Whanoa noanga. Mawhatianga. Ti ngā mai i le nei o langa. I asa solo pe lava le malama o lawa fio. I te tonu i ate i mātou. Manuia mai lawa fio i le nei asa tāua. Wa lena o tamai Amerika. Ma Amerika Samoa ma Manua. Ai whape nā le lau tene lo mātou wali ie. Mātou te wala au i lawa fio. Manuia Samoa. Whapaleina i lawa fio lo watunu. Au iaio i la tau i le tō whasa ili le li ie. Manuia i ate i la tau. Manuia fia mei. Manuia fo i tu le epa. I lo la ua vānu nofo ina ia mau o le tasi le whian whani. O a lava upo le li ia i lau whaafunga anga. O aunga lava o i tū wha upwhai. Alo whangia i la ua. Aua le tu ua i la ua i o la ua loto. A ia pipi i atu la ua fio i lau wha unga. Peo na e fola lo mātou Tama. O lau whanau lava. Ia Manuia fo i Amerika Samoa. Malana whainga malo ma Manua.
Atua Ifoga yo e kale sia le li ia iai le wha unga o la fio. Wha Manuia ia te Tatou mai le tai se e o atu lava i se Tama mea. Alo whangia o Tatou. Mātou te tatalo mo le malo fiti. O lo pepesi ai o le wha mai. Ia ia lo fatafi ese mai a te Tatou le nei mala. Pui sa moa mai le nei wha mai. Ia maua pea i mātou tua a. Na yo mātou tua a le malosi. Ma le tino maloloina mai a te oe. Le li ielo mātou Tama Paia. Wha Manuia mai le nei a te nuu peo na mātou na au mawai. O lo whangia lo mātou vala au watu taito tasi i a te oe. Le tua lo mātou Tama Paia. Whawhitai. Le nei e ka le sia i rana ngā ruenga. Le sewa whonga o le tae au fou. Le lalo langi a toa malana mission. O le fola ina o lau upu peo na e vala awina. Le tuae lo mātou Tama Paia. Alo whangia lo mātou nei wha mui moi. Wha Manuia i Tatou o tāpena ina le whaita wina o awafi o ngā Paia. Ia tu mau pe lava ia te i mātou le Manuia ma ia te oe. Wha Manuia lau e kāne si au au. I le suafa o Yesu Kiriso. Lo mātou ali i ma le whaola. O mātou wole mavala au atuai. Amene. Tatou vivi i atu i le atua i le pese o Sauniga.
Whaitawina o awhionga Paia le Atua, mai le ngangana wha Peritania, wha le tua soli ula le sua, ngangana wha Samoa, a oao tuila epa wha awhi taisua. Whaitawina o awhionga Paia a le Atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Job, chapter 31, verses 1 to 15. Job, chapter 31, verses 1 to 15. Let us hear the word of God. I have made a covenant with my eyes. How then could I look upon a virgin? What would be my portion from God above, and my heritage from the Almighty on high? Does not calamity befall the unrighteous, and disaster the workers of iniquity? Does he not see my ways and number all my steps? If I have walked with falsehood, and my foot has hurried to deceit, let me be weighed in just balance, and let God know my integrity. If my step has turned aside from the way, and my heart has followed my eyes, and if any spot has clung to my hands, then let me sow, and another eat, and let what grows for me be rooted out. If my heart has been enticed by a woman, and I have lain in wait at my neighbor's door, then let my wife grind for another, and let other men kneel over her. For that would be a heinous crime, that would be a criminal offense. For that would be a fire consuming down to Abaddon, and it would burn to the root all my harvest. If I have rejected the cause of my male or female slaves when they brought a complaint against me, then what then shall I do when God rises up? When he makes inquiry, what shall I answer him? Did not he who made me in the womb make them? And did not one fashion us in the womb? Mai le whenga Tapua'i, o le tusi a iopu, lona mta upu e tōru sumartasi, a matar whai tau mai le whai umuamua, whaangata mai i le whai upu e sifuma le lima. Mai le tusi a iopu le whenga Tapua'i, lona mta upu e tōru sumartasi, a matar whai tau mai le whai umuamua, e whaangata mai i le whai upu e sifuma le lima. Whaafunga Maia, i le whaitawina o ana whionga Paia. Ua o sia le wheangainga mau mata. Se a fo i le mea o te manatu ai i se taupou. Se a fo i le tofi mai le atua o ilunga. Ma le tofi mai le e ona le malosi umalava o i mea maualulunga. E le ua tuu ea le malaia mo le ua mio leanga, ma le puapua ngā mo e ua whai me leanga. Ua le sila sila ea o ia i o uala. Ma whai taulia o ula asanga uma. A whai ua o savali ma le pepelo. Po ua tele vavave uvae i le wha ole ole. Ia fuatia au e ia i le fua wha tautau tusa. Ia sila fia ai e le atua ua saola ua mio. A whai ua o ese uvae i le ala. Ma muri atu ro Lotu ia umata. Ma pipi i mai se mea leanga ia ulima. Ia o luina atu saito. Ale aina e se tasi. Ia lia ina fo ia umea e tutupu. A whai ua o lengia lo Lotu i se whawhine. Po ua o la malama i le whai totoa o le ma te tuaoi. Ia olo ai saito. E la ua vā ma se tasi,
ia ta oto fo I Maia I sitane. A wā o le angasala tele lea. O le pangota fo I lea e whaasalaina e whaamasino. A wā o le afi lava le e susunu ina ai se I oo ina wha umatia. E lia ina ai fo iau ma uma mea uma ua tutupu. A whai ona o le ma whai ona wha amasino ina mea e la au na tane ma la o na whawhine ina ua le fi nau mai I a te au. Se a fo I se mea u te whaia pe atu lai mai le atua. Se a fo I sa ua tali atu I a te ia pe a wha amasino mai o ia. O le na whaia au I le manawa e le o ia fo I lea na whaia o ia. E le o le toatasi ea fo I e na ia whaia I maa ua I le manawa. Manuia tele mai le atua I le whaitawina o na whionga Paia. Nei se ia o le whaavavau. Amene. Before our message this morning, I would like to encourage to say, may peace and grace from our Lord Jesus Christ be each one of you, to all the fathers, not for only the Silverfonga or the Taiafo, but also around the world. We are happy to have you here to worship with us, to take the portion of your time to join us in worshiping our Lord Jesus Christ. Thank you for taking the time. May God bless each one of you. O le file mu lava ma le whamaoni o le alii ia iati o tau uma lava Tama. Wa le nao tamai Amerika nei ia whapena le lalolangi uma. Wa le nao le siwafonga o le tai au full family. Ai le ngata I lea, le toa tele o Tama uma o le lalolangi Atua. Whawhitai, I le nei awa noa o le au maua, o tātou whātasia I lunga la o penga ta whailangi. Tātou te vivi I Atuai ma whaitaulanga I lo tātou Tama. Ia Manuia le aso Tama. O le launga I le suafa manu malo le tua le Tama. O le tua le alo. Le tua le angang Paia. O le matua o le launga I whapea. O langa sao I taimi a wha. O langa sao I taimi o wha. Le tusi sa whaita wina. O na whirwhiria mai ai le o le whai upe tolu ma le wha. E a vea le wha tonu whalau ai. Le nei aso. Ma whapa ia I nai. Le aso o Tama. Whi mai le whaita wina. E le ua tu e ale malai. Mo le ua mio leanga. Ma le pua ngā mo e ua whai me leanga. Ua le sila sila ea o ia I o wala. Ma whātau lia o au la sanga uma. Na mauri maui opu, ini a whā malolosi, ma le onga I le vai tau o lona soifuanga. Na a fiai o lona loto I le ti ngā. Ma pua o ai o lona mawhau. Ma tau mate e fo I langona, o lona lava o langa wha le whaatuatua. Na polonga ai o na manatu, nuti o lona whatu, le ai masetali o na mana onga. Na tutupu nei a wha ma le lei loa I opu. Ai peta, sa ono sai pe lava I opu, e alu aso sau aso, a mata o na manino mai o le vaipanoa I lana savali. Talu ai le mautinoa I opu, o lea na ia le tau lea ngai nai le tua. Mai lava I le nei vaenga, a o lo savalia pe lava, I pua ngā mawhainta. Ua avea ai o nei a whā, mawhitaia inga mai opu, mawhisaua ina I lo na ola whare tangata. Lea ua wina mai ai I tātou I le nei tai au. E ui lava I le matau tia ma le malolosi o nei a whā. Aina wha sauina mai lava I opu, o na ua sili I ai opu. Lona va ai lava I le tua, I mea uma lava o lo tupu I lona ola. Tama uma lava o le lalolangi ma Samoa. Le tusi sa whaita wina. Wa mawai e tātou le awa o ngasili, o lo tātou o langa sao I taimi,
o pua ngā ro te tupu mai i le tusi whaitau. Whawhawhonga whai upo le launga i opu. O lana tali atu i a wha, se whawhe ngai maia. Ua tau tino atu ai opu nei a wha. Ua whaia ma wha lave i a te ia. Ua whaasanga tonu lava i opu le nei lava asu. I le taimi o le olanga e sao i taimi tupu ai o pua ngā ma wha marolosi o le olanga. Whe mai opu. Na o mana tua pe lava le whengainga. Ma le malienga o mata. I nei awa nei o wanga sala i le taupou i la o ai. O lona loto malosi le nā. Tutu mau. Awa nei i whaia ina o le malienga o sia mo na mata. A o sila le tua. Wa o ilona loto wa tu fesili i a te ia. Ina ia manu malo mai i le tuina nau. Ai malosi pe lava yopu i le whengainga mo na mata. Wa ia wa aia whau i le a whaina o lana savali. I le wha ole atu o lana loto i a te ia. I le fuaina atu foi o le lautele o le savali. Ai mana tua pe lava yopu. Le whengainga man malilenga i o na mata. Tama o Samoa o oe o le tali matanga. O oe te tu mau i lo ainga. E te tinga ina i le au a tō maripo. E pei o a wha e angi mai o le olanga nei. O oe o le tali pupuni. E ia te oe le loto fua te ifu. Le malosi. Le wha tua ma le wha paripale. E o mai fo i o wha o so songa ma vaivainga o le olanga nei i a te oe. Ia mana tua pe lava le malelenga o sia i luma o le tua. Le a va no fo alo o fo ina atu e le tua i a te oe. E ta pena ina fo i le tua o wha manuianga i a te oe. Ai moni lava. Tatou te whitai ia i pe lava manei pua ngā ma whainta. E le mawhai o na sao ese mai ai o i tatou. Tama o Samoa. Tūlai Maia. Ngā lue marifita marifaiga. Aulo sila le tua. Aua i tatou o na mamau ese mai ai i nei a wha. E angi mai te tonu o lo tatou nei o langa. O lo tau tala pe lava iopu i lona loto. Mare whenga inga ua sili o na taua i o na mata. Samoa. O oe o le tamao o iai o le whengainga ma le marianga i o mata se tulou. Sa ia iopo o le manato i aso o whamasinonga. Whape wheo sa utali atu i le tua. Pe atu lai mai o ia le nei vaita. Sa au tausi ea i le whamaoni. Sa au pau ea i nei wha o songa. Ma nei va ainga i o mata. Tali iopo. O te lei pau ai. Lea lava le manao o loto. Whama iopu satu mau pe lava le lofa. O mea o lova ai i ai o na mata. Wa mata o na tau vai pisa o te tonu i ai iopu. Manao i lei tu, manao wane, manao ifu. Ai mana tua lava iopu. E tāua o le whengainga o sia o mauna mata. O a wha marolosi nā Tama Samoa. E o ina vai ai o lo tatou loto. Ma mawhati ai le loto. Pe a tau nu. Le vainga o tau mata. Ua whetalai e su mo oi le tai au nei. Whemai. Ia o taua mai i a te a. O te vatu i a te o tau le wha maa a venga. O te tau ave fo i o tau tinga. O a sila fia i e su le mamafa o lau venga. E tele mawhatianga o le olanga. E pe pesi mai o pua ngā. Wawhai na ai o lo loto. Aua ia whasa o loto mai oe. Ona ia e file mu. Ma e fia. I le Tama pei ona. Wala awinai oe le tua. Wa ia whitalai fo iso se Tama lava o le lalo langi. O e lava o lo mawhatia. O mai ia Isu. Tatou wo fatas. E maua e tatou le wha maa venga. Mai le whai upe wha pea ia o tau a moina la namo.
Maia o tau wha o ao ia te ia. Aisea, tātou te maua ai o le anga malu ma le loto maulalo. O na maua le i tātou o le malo longa mo tātou nganga. Forfolanga ia o tu na mai Yesu. Mo le tama o sa vali ma wha maoni le so. Yesu e mamafa la o venga. Fesoa soa di mai le nei mamafa. E ave ese mai i atea. A wai ave ngō fia le amo Yesu i o tā ua tau au. O lana avenga e wha ma lea i a te i tā ua. Wa Sauniga e Yesu le nei tai au mo oe ta mao Samoa. Ia tutupu mai e wha. A ua mausa li o lo wha vai. Wha vai i a Yesu ke risu. E sau le o langa ma wha lave lave. Tusa foi pe muri muri i a Yesu. E pe pesi mai foi o langa ma lona whain tā. E whiriwhiria lava oi le nei tai au. Pe e te amo i le amo e mama. Pe e te amo lava i la wama. O oe e marina whai talia. Ai o loo vala au le tua i a te oe le nei aso. Ta mao Samoa ala mai. Whaia nei o le whaftai. Ta tau whatasi atu i le tua. E ave ese ai o le mamafa o le olanga. Ma le a whaaro o whawhita ngā iai mai i tātou. Mana tua foi so se whalava. Mo na o Yesu ma whai o na ia vavau atu. Ai wha sa o loto o lau wholanga. A whai foi e te tū lai i le tele o whawhita auli. Aua ne i vai o mata. Ia e manu malo mai i lo loto. Aua le tu ua o lo loto na te a e ale olo. Ma wha le tonu wai o lau sāvalinga. Ia manuia o lau wa onga i lau whanau. Wha pale pale i le tina o le ainga. Amana ia lo la tau tinga. E monu lava o le aso mo o tau Tama. A o le aso mo lo tātou Tama o le langi. Ina ia wha manuia ia te ia. Our message today, living right in the storm. Sometimes in life it seems like it's not fair to all of us. As we reflect back to the pandemic, there's many of us that was left fatherless. Some of our fathers departed from us naturally. Some of them, incidentally, the pandemic took them home. But I am here to encourage each one of you. What you're going through now, we are together with you in this boat. Even God himself understands what you're going through. Sometimes we love to see our children play on the field. That brings joy to all the fathers, even the fathers yet having children, but they rejoice and praising God in the same way we do. Ken Griffin Jr. and Sr., father and son, in history, they both played for one baseball team in Seattle. They both hit home runs on the same day in one time. That's the only time MLB experienced father and son together playing the same team, both hit home runs in their first at-bat. That's how God is today with all of us fathers. Even though we are fathers, but we still need our Father in heaven to help us. But this victory is not something happens. Every right performance on everything that we do. But God himself prepared each one of us to be able to inherit his love and mercy for each one of us. Every father's dream is to be best at his own court, either by being a leader of character or being present in a high level of presentation of his family. Fathers are always known as a shield for their families, becoming a bullet vest for his family to protect them with his love. Job lived through a very difficult time in storms, but those storms of life built his character to where he is today. He felt that he had done nothing wrong. He was right, but he remained faithful to God. The book of Job is the book of life storms, the stories and how we react. But let me say this to you fathers today. By answering God,
He is the answers of all to the problem. He will take care of you, and He remembers you very, very well. The life in Samoa is difficult, as we all know. I thought about something in this Father's Day. It's very important to each one of us. We can all be fathers, but when it comes down to this day, we remember our fathers. Samoan life has been divided into structures. Samoa, or the Samoan way, guides the way Samoans live their lives, and has three key structural elements: the Matai, Ainga, and Ecclesia. A Matai is the head of each Ainga, which is family, where there are leaders, elders, and children. Although the elders are deemed to be wiser, Samoa has given the Matai more power and wisdom to hold over elders and the Ainga. Within the church context, roles are reversed. The minister is more respected, honored, and has more guidance and wisdom. The Mau was non-violent movement for Samoan independence from the colonial rules during the first half of the 20th century. Mau means opinion, unwavering, or testimony, denoting firm strength in Samoa. The Mau movement culminated on the 28th of December, 1929, in the streets of the capital of Paia, when the New Zealand military police fired a crowd which was attempting to prevent the arrest of one of their own. The day became known as the Black Saturday. Up to 11 Samoans were killed, including Mau leader and High Chief Tapua'i Lotu III. Many of others were wounded. The Mau movement's efforts would ultimately result in the political independence of Samoa in 1962. So what is the conclusions for us this morning? Job went through storms of faith. The overwhelming vision of God's questioning has put Job in his proper place before God. Hearing about God all his life had not prepared Job for all this. Job did, and will always stay the same. If the Mau movement hadn't gone through the political storm, there would have been no independence of Samoa. If Job hadn't gone through the faithful storm, his life would have been still the same, and he would have missed out of the lessons of storm. It is possible that we will see the goodness and justice of God through storms itself. The invitation for all of us is this: life comes with troubles, regardless whether you are not a follower of Christ. You are going to choose to which way you're going to walk. The more you choose different ways, you're choosing many troubles. But I encourage you, choose one way, is Jesus Christ himself. What I want you to remember when you go through life storms of this life, allow him to be the captain in the storms that you're going through. Family, we have been together on this planet for so long. God has a purpose for pain. He doesn't always reveal it to us when we want him to. In some cases, we don't discover what it is until we get to heaven. See, for church, continue on to preach the message. Continue on to serve. But listen to this. He promised you that if you love him, he will use the good out of you to share his gospel to all the world. Family, his glory is in advantage in his kingdom. Go get it, serve, and help one another.
May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. Brothers and sisters, pray for us. Greet all God's people with a holy kiss. In Jesus' mighty name. Amen. Ua iai o le pese ua Sauniga e whapitoa lava mo le aso o Tama. O lea, usi Maia lau whafonga.
Ia, ia ni tau whinga o lea ua tātou tau mai disi ui o re tātou Tapua'i inga sa moa e pio na masani ai aso sa te tasi. O te moa i whafteia le anga le lei whaasoa o lo tātou matai le langi. Ua mafuai o na o tātou au lia Manuia le nei aso. O le aso sa ua whairunga ine le nei atu nuu mo na territory manisi vaeng o le larolangi. E whaatau ai mātou nei o Tama, Tama matua, Tama talavou, o le alawa le tua i ngā Tama. Ua whaanganga le nei aso whaapitoa i le nei vaenga o le lalulangi. E whaatau ai i lātou ua ta ua o Tama. Whaafetaila i le atua, ona o awanoa ua o tātou maua. E le o au po oe o le Tama. A o i lātou na fatuina lo soifua ma sa uola whaatua-tua i le larolangi nei. O tātou tofi matiute, e o tātou whanau o whaimatama. E whailoa i ai le tāua o lātou whaiva whaataitai i mea nei o ainga. E le whaingofie le avea matama, a re vi inga ia i le atua. Ona o lana foafoanga e le mawhaia e se Tama o na ola na o ia e atia e le lalulangi. E le mawhaia fo i se tina o na ola na o ia. Ina ia tupu malau o lola le lalulangi. A o le foafoanga matautia lea le atua e a fua marikenese. Ina ua umana whairi Tama. E oe. O na tapena lea o le tina e se i mai i lona tō mai i lona tino. E whai ma whesoa soani, ma ia ma whai una tupu ma lau o lola ai le lalulangi. O le fofoanga siri lea ma le ofo fongia, e ofo ai o tātou loto. A wai le o tātou le mamalu o tātou atua sisi ese. O le vi inga lea ma le whaafetai, Tama, sili, ma le Tama o le langi. Whaafetai i le tapena ina o i mātou. Le nei aso, whaftai tele, lau sunga i le ni whaifi au, Samuelu alupopo, ia, tua vau, e mori atu langang whaftai tele, e tusa o le tāpenanga o le whi au, le atua o le nei aso. E pei o na mori mau mai ailan au na o iopu, ia, ma le tusi pa ia sa whaitawina. Ia, mea e whia ngai ma le Tama, ma tangata ola, o le ola nei. Ia vi ia le atua, tusa ona upu fola ia haftai pasta haftai la sunga li faifi au mo le tapenanga mai ai i le faingofie sa i linga o ana fionga ia a ua maua pea lo malosi ia e fesosoni ai i le tatou e kalesia taua atiae si ufonga o taia fau i le ngata o le asosa a o lana tautua ia Samoa ia so sa taitasi ia so taitasi o le vaiaso. Manuia tele la sa Tama uma i le ngata o Tama Samoa a o Tama uma o le larolangi. Ia vi ia le atua e tusa o lonanga le lei. Ia, whamanuia mai fo'i le nei vai aso whaamalu mai i whi au mga luenga. No Yesu, manuia tele. Amen. Tātou whai ui le talo. O le tua lava oe o le mana fo i e whāwawau lava. O lo e sila fia o a whā o le olanga nei a te i mātou. A mātou te wala au i lawa fio. Whesoa soani mai i lawa fio a mai a te i mātou le maros. A o awina i mātou e whātonu whalau wailo mātou sa walenga i matangi mālolos. Pe ngā lua fo i ora ngā tai whale. Ia mātou whātua tua matariton i le male lenga o sia maoe. Whamanuia Tama umalawa o le larolangi, ma le larolangi Atua, ona o Yesu Keriso, lo mātou ali i mane whaola. Amene.